Ai mesmo bane por de competir com cigarro com incense. Sim. Legal, Pero Como você gostei rolou? Bota rolê, né? Sim. E chama Tantra. Você aqui tá Tantra? Então um nightclub não. Também tem Tauta. como tu bisa practice pe of ito warusa pa kita warusa? Não. Ita gewoon rolou, tá chama Tantra. Okay. Kiko da tantra eigenlijk. Receita é preto, não? Awa, nós tá me dentro boso topics não. Tantra tá eigenlijk very deep level of connection during sex. Okay. É diferente. Nami yes. Phone mo compra na. Punta mi kahaya nang. Ada mo kahadi incense. Pone tra mi orella. Guys, welcome. Outro episode de HUMA Podcast. Nós temos como guest Veronique Croes, life coach e spiritual coach. Nós temos nice undisclosed location aqui, HUMA exclusive. Nós temos Proper 12, para me biar nosso bebê. Famous whisky de Conor McGregor. Mas esta é soft, certo? Esta mesmo com Conor. Esta soft. Não, guarda o saque go. Não, sério. Isso aqui é para você que show. Nós temos cigars novos também. Tá de Nicaragua Cigar Club. Nanta novo na Aruba. Que vem be pending para o next release DJ. Veronique, tu vai ter cigar à parte, e tem Também tem mesmo smoke, yes. Ciência. Incense stick. Dus nós vai daqui, vai ter para me para light up. Para cor que mal juju aqui dentro, mal juju. Vamos gostar aqui também. Se não, se ajudava. E daí nem sendo, se não vi mal juju dentro. Isso. Já que você não tocou. Minha mama tem opção nesse negócio. Getrain. Dus de toast. Dus Veronique conta-nos tiki. Bota mais como life coach. E depois vai virar spiritual coach também. Com ela. Sem nos esquecer. Well, my spirituality journey eigenlijk dat een private one. Dus dat agora sim me tem 2 anos que me tá actually doing it for public. Okay. Pero life coaching gradua of há certified life coach me tá bobo visão. Dus na 2014 mas curso. Curso. Pero hasi mi carreira normal que eigenlijk in het begin, dus meeting just 5 anos de hospitality, dus ik kan mijn carrière, pero in the meantime spirituality dat my thing, no? Okay. Dat private to me. Privately. Aha. Ta ora kom ik dat thing mijn friends dan kom ik guia along the way, en dan dat bisa you have to, dus met bisa na me kebira mijn bij riba mi mes den futuro, dus me kas mijn life coaching of consultancy. Dan dat mijn wat tinko bij was Mexico spirituality pas sobra esse te bating. Okay. Wasa, dus door me te doen mijn advice, me te doen dan kung spiritual touch den je, en toen dan that's the thing, wasa. En toen itong niche tame maripara kung itong stigma na ruba. En dan me te bij binko ne de outra maneira para render wako. There's like the positive side of it. So, when I break a barrier, die mane tabu of zoiets. Correcto. Com gente that discover su spirituality agora. Dus ito varia para cada gente, of ito mane algo que eu bisa mané específico mané pamento me da para mim não que unknown pero me não sabe me não há mané spiritual person portar pero portar me pero me não sabe como identify this com essa ita passa. Well, spirituality te hobby breed, no? Dus eigenlijk diegene te bisa mané spirituality pero basa mané tegenover religion. Maar eigenlijk denk mijn opinie die door eigenlijk je komen bestuderen differente typen die spiritual practices of manier religion. Mita wako religion takai bau di spirituality. Ito maneira ko bota kies personalmente pa kung bota bay busca a truth. Kiko ta a truth. Okay. So spirituality tong search for the truth. Algo ko tong meaning, purpose. Searching for something that's bigger than yourself. Believing that algo ko bigger than yourself, but just the search of the truth. Kiko ta both truth. Okay. Anto pesemi ta guste pa so eta breed and not a judge and not a bisa na ba no makase mani wasa and not it just you on your journey anto figuring out kiko the truth by
reading, as research puntra. En não tem richtlijn, dus não tem maneira bijvoorbeeld mensen passa de stap 1, 2, 3, het para cada quem é baita É diferente. Nós todos tem journey e tem coco chama de spiritual stages, sim, the spiritual awakening. Dus tem gente no sabe que está going through a spiritual awakening. Dus tem algo que chama the dark night of the soul, which means é também depression que bota haya. Or bota haya realizations nang din vida que bonota mane either bonota resonate com certo gente nang mas ou bota wako bota cambiando, o mente está cambiando, pensamento está cambiando, então bonota compreender o que está going on. Então bota sentir bota tiki pegar assim, né? Bonota resonate with other people or whatever. Sei tá eigenlijk spiritual awakening, pero é tá realization moment, no? Você que passa de algo assim? Dus I have epiphanies, pero... Me também, maneira bota explicando isso aí, me tá relate na isso aí, maneira cada passa tanto tempo, bota chega me tá querer bota maneira bota hona self assessment, de maneira vida, maneira onde boca vai, então bota maneira filter coisas na round boa. Correto. Pero trove, a mim nunca não alguém que sei comportar me tariba spiritual journey para assim, sei, dus sei da algo como assim agora aqui. Correto. Agora eu menciono algo religião, que tá parte de spirituality. Que é a biggest misconception de é verschil entre religião e spirituality. Então, op een gegeven moment na maneira, oké, per também ko, of de maneira como eu disse também ko, basically. Dus maneira religião tá spirituality, pero spirituality não tá religião. Religião tá cai balde gele, é spiritual practice. Dus é maneira que bota quis, depende de que religião bota quis. How do you want to connect to God, or how do you want to, bosa mane connect com ele, mane, bosa? Figure out or find out mais de gele, pero eta way to do it. Pero verschil entre religião com spirituality, tá com religião tá mane community thing, eta mane based on structures and rules, right? The 10 commandments e testaments que koni, dus e botin kosong vomach bonomach. Spirituality tá actually individual. Bono mestre num grupo, bono tigo by caminho, eta bo journey. Eta kiko abo to believe. Sin dogma basically. Sim, eta kiko abo to believe, to do what you want to do in the zin van basta combo que by ribo journey, si boke read up on bijvoorbeeld algo, boke escucho música, boke asi algo, there's no structure, eta mas bot individual. Anto si boke by lesa over the Taoism, of Buddhism, of Christianity, it's up to you to do that. Pero din mi experiência com certa religião não nota allow me to do certain things, and that breaks me curiosity. We're allowed to be curious, din kiko nos ta resonate mais com ele, no? Dus kijk op opinião over de religião, over de conceito que bota haimane structure que tá bepaald door die hoop tempo na passar e que ainda tá agora prática. Kijk op te pensar então na bloqueado também vai cair de explore. Kijk op de opinião agora riba religions então. Me tem dois contextos pensei, pero dinâmico que querem público não tá vai estar ready pensei. Pero essa chumi me te bise. Sim, me te bise. What the fuck? Na, eta me te quere mas de mi personal experience, it's about me no asinti ma resonate com ne. Me asinti com nang dem Sorry. No, it's bypass. So it's about the silence or the zone? No, it's even silent. Okay. Anyways. Okay, sí. Dus it's more like an experience thing, no? De mi experiência, mi malanta catholic, mi tauta tem período de Christianity também, anto sempre me tauta curious child, no? Dus mi tauta gusta mane wakos na di astrology, astronomy, aliens, whatever, anto não tata allow me, não tata pensar se não tá ok, ou se não por certa música, não me atende, você anto, ora bota vira mais grande, bot tinha keuze, bot nos tudo tem free will, sei muito gosto também, bot tem free will to choose if you want to lead that life or not. Anto spirituality tá based on free will, nang gusta in fact like, hindi bisa nang, pero it's like you have the free will to choose como quer vai experienciar a spiritual journey. How do you want to experience human being or like the human experience basically? Bisando sa ibo bisando ko ding religion no ting free will ay kutin spirituality? No sinanta donabo ding mi caso, kasi mi tabi it's very personal to me. Porta outra gente na nota mind giving up certain things, pero nanta feel mi ta sinti ko religion ting
parte di verdade não. Tem parte coisa não bota feel connected to it because it is linked to God. It is linked to você me ora bota bai, bota worship and all that. It's a way of connecting com Deus. Yeah. Right? Pero in spirituality, you can do that anywhere. You don't have to do it in lugar of via. Mane tu já domingo mi tata tá pondo vai. Veronique tá tem position mané. Eu tenho tá welcoming batur. Mas isso assim de maneira religião agora é tem means de control dentro. Mané, sei mané não que das é para cada quem atro. É diz com atro be free will com boda quis para o aqui. Sorry daqui para o aqui sim. Tem algo marana de like atrobe mané para Kiko. Terwijl spiritual journey mané bota explica não tem nada marana de. It's on abo com abo. Yeah. Ja, zij te parte de outra banda com uma bisa com meeting explanation pe mi opinião mes, but that's just it goes very deep. Então, não, a maioria de gente não sabe sei. Bij is hij dat bij een ding religion, pero bijvoorbeeld como spiritual coach, spiritual journey. Den kiko dus zie ting algo com nos meester kere denje. Ting algo com nos meester kere denje. Yes, there is a supreme creator. There must be a creator. Okay. Dus nanta yame of the spirituality at the open, you can call it God. Bopa yamele the creator, the supreme, divine. Universe. Sí. Okay. Dus, ja. Yeah. The source. Eta algo, eta energy of energy, okay. Energy die jeta pure 100% love. Love, okay. Dus eigenlijk, você me te tem certo quando de religião, me te bisa você não tá telling the truth, pero não que bisa não estou verdade. Tem um certo ponto. Sim, não tá aguenta o negócio. Correto. Yeah. Right, pero não tem razão onde bisa Deus tá amor, pero de que maneira Deus tá amor, like they don't, pero Deus tá amor as in like anytime que você practice something, que você feel fulfilled, que você feel happy, joy, que kone like say high vibration. Anto orba tem high vibration, bota mas connected to God as possible. So anything you're doing out of love, bota eigenlijk den su vibration. Is su vibration to pure 100% love. Dus say the look me to believe in Jesus. I can practice that in any way. Anto being back na ba pergunta word ko ba bisa den spirituality kika te misconception. Misconception ta ko spirituality ta negative ko itin te maken ko sobre qua espírito então bota papi com ne bota papi algo negativo spirituality celebrate com negative entities também existir but if I'm doing everything out of love me nunca no lo portana in negative side so negative side nota into love negative side into fear fear greedy envious essa nanta energy to energy ko ta mane assim na ta de pero a maneira que você sente contra outro gente fear grief anger regret jealousy. What the mention I say, me to see the religion, by back to religion, that's based on fear, right? Okay, yeah. Momento connecting the dots, Momento connecting the dots, and si bawa bong tami kiko going on the mundo or kinanang kiko the main energy right now that they are trying to fear. Yes. Pero related to fear as in botin ko hasasaki sino botabay fear no. Sei me tabay papi ding mi experiência. Okay? Sei toda minha experiência ora como bay man camping de cristianismo. Na letterlijk bisami me tinko give my life over to God. Sino mi nota bay cielo anto nang kimen si babayora no cielo anto mi tinko man 7 ay. Babayora no cielo nang takeda nang bay hell. Mi full panico ta yama mahaya full mawara full brainwashed i mahaya panic attacks ke koni. So you know what I mean and you know que bisa makeda kung rabi pero de banda simi tamane boso nanta siyan default. That's not how you talk to a child, but that's also not stop fearing people, let them choose, let them impone miedo di bang. Sí. Para benefits, pero você tá já, se vou pensar assim no passo dido. Ya, sorry, pero sei to pensei me pensava. No, pero tira só. A mí también tengo miedo ahora mismo mucho, pues no sabe, oh shit, não vai fiar. Sei, a mí também vai roupa missa mês com minha mama, pero mais grande uma bira, mas maneira pensa, maneira mais diferente coisa. Então, tem full conceito de maneira religion de minha cabeça, ok? Ku é também maneira body, it think truth a thing. So basically, a mí te pensa at some point gente tá sai truth. Então, kina asita na use na estrutura de diferente maneira para não também para benefit personal dice. Yes. Então, assim na tá de gente assim na portana Egypt
outra gente na Europe, outra gente na Asia. So, Cara, bem é diferente. vertaling die Bible so many times ela passa de diferente Correcto, se llama- gente sumang. Bota aqui ko é vertaling no Se você tem todo idioma na tipari palavra, E uno ku- pode translate exactly. E que o original Bible também são conosco que tem Yes. uma falta sinópicos em Yes, so yes, tem quando do livro quando basta skeptical. Pero toch tem maneira de que botar bisa com gente que quer tem algo assim não hope pessoa eta work religion ta work para certo gente. So me te quer toch e van code que tem maneira põe bo quer tem algo assim não hope que po maneira manifest, right? Então sai também tem assim na tem spirituality. Sim. Boko kiss, pesa mo Sa- bisabo, ita kay body e umbrella di spirituality. If you want to choose, boto sintibo na cast by yendo misa ki kone, and Sa- that's your journey, your free will. Anto, Sa- amin no to husga yung yan, no? Pero basically processo diferente, pero resultado também um right? Of close, não sabe. E único costa ko mita bay bisa ko manier kita religion ta limit bo. Okay, pues eigenlijk den spirituality sinus by een tiki mas den advance mi assim ko eigenlijk nos ta nanta bisa nos ta yudi Dios, which means eigenlijk den spirituality ko tem um essence de Dios den nos, meaning nos ta mesmo powerful. E nota algo pa fo de nos, eta algo biba den nos. Okay, so nang tabi sa ko no, but ko hasi certo ko na si no, he's always there like basta nang que pone no sinti mane nos ta chiquito, ku nos ta Not nos worthy. nos nota nada, nos ta just ku ta no ela muri na cruz pa no. That's it's not like that with the piece pero yeah. I will back in the spirituality, no? Mane kiko ta benefits na pa gente, mane nós. Começar a praticar isso aqui mais e tá mais aware de spirituality of começar a fazer algo effort para do something portar life coaching of mane interesse. Que the benefits on this aí? Well, I want me to explicar ba yung more layman terms. Pa sobre sa ima por base tamen kumi service nang. Pa sobre hindi ta pensa spiritual practice kimi kasi worship king music. No. Eigenlijk agora me duna bolsa kaba ideia si bota bibando de high vibration, bota basically doing something spiritual, right? Thus anything ko bota haciendo mane si bota hangout ko boka chonang bota honga bota gusto hangout ko boka cho bota gusto bailama bota hangout pa foding naturaleza, anything you do that brings you like peace of mind, high vibration, basically bota doing spiritual practice bono meste per se hasi yoga anto meditation, those are the ones that are most known. Pero eigenlijk met trying to teach people ko get to know yourself, get to know kiko abo mister on a daily basis, pasaka bo mis di funk, ora ko bo get out of balance. Dus sa ito una mito usa mi spiritual coaching site, pa mi yuda hindi get to know themselves. Right? So it's their journey. Dus yung hindi binsi kami bisami ita by misa, mita okay bong. Anto kung mata sinti na misa, mita sinti bon después, mita okay bong. So let's put like mita incorporate that in their life. Pa because the main essence ta, ora hindi binsi kami ta persona ta feel stuck, blocked or lost. Okay. And they want nos turkeer eigenlijk peace, serenity, peace of mind, basta nos turtos in search of that. Dus mito you then figure out panang mes what works for them. Kiko ta dunabo placer. And then it's up to you to figure that out, right? Mane awo ba tabi say basta ada sago mane cigar smoking tama porta mane spiritual thing. Now high vibration mane ba bisa dus ita algo ko ta hase ko ta trese bo nung higher vibration. Mane não sei que papo de dar coffee ainda que cigar. Então me bisa mane ko ita mane meditation pa mi so to one sinta sa moment me enjoy me ta mane não worry com nada, just me cigar, me coffee e me por manifest, brainstorm, Sim, pastor, game plan, moment. whatever. Sim, sim. Is het Dus algo? dat is algo die je zei of? Vita hari pa sobra eigenlijk Dus lekker om trouwen dan. I like pa so bometa do ne meaning, so then your intention is more powerful than what I'm going to say. Pero eigenlijk HUMA di sigata low vibration. Okay. Ita low vibration, dus ito waro huza eigenlijk pa sa hayan na ko HUMA sigale sa sigake ko ne itong otro type of kunanta. Fuck. Que say tayo na yun. Conosce ko hase say suppose. Okay. Mi no tem nada contra. It's just a different way that I work. Ita trago higher vibrational beings
problemas também tigi muito out there, pero desere di lo que mas siya nanta bisa density di sigato muito low. Okay. Anto density bijvoorbeeld die white sage bijvoorbeeld die ciência tá mais alto, então eta vibration tá by flow mas. Okay. Dus si mainta porque hasi manifestation me lo sende mas ciência. Pero again, manema bisabo si bo manifestation intention ta isung ta kiko ta make manifestation happen. Do bosso say or do you guys want to talk about that? Siguro. Take it over. Yeah. No, pero ik hoor dat cigars worden invented die in Jang in Nantauta en basta connected diferente cierto konan, right? Pero nang tami ting pari si bota di folklore nang di skinwalkers nang kikone, like those are like basta entities nang toch di negative vibe. Dus you have in every culture boting connecta like, that exists boting negative entities and positive entities. Say ting pa for di mundo tami, like basta obviously man bisa mita believe in aliens and all that, so it's pa mi ita algo asina normal ku minota ni, it's such a normal thing, pero goed ding in de zin van si mita asina open-minded miting ko pensa ko ting algo mas ifo. Pero ding spirituality nanta bisabo, there's two major energies. You have positive and negative energies. Bumisa sa ako ke connect ko ni ipesay awori kun anta papiano nanta bisa si usa talta kos anto orabos pa si bonoting mucho knowledge ding kiko bota doing or who you're connecting with, it is scary. Porta scary. Pero misa precis king mita papiano, king mita dealing ko nele of mani ora mita papisina mi kemen nos turting spiritual guides kunos nos tur kubo self no nantay either bota tene di of no si basa nanta kana kubo nanta assigned ta na boy i hopi bia porta persona di família ko a fallecer ko a bisa ko e kerta bo spirit ko bo guarding angels ko ta guard bo di mila tudo essa ponta. Olha o homem dizendo que estão. Não imagina. Não será que isso porque como é que anda com aqui esconha. Tipo filme, porque vai encontrar. Please, outro gente. Mas verdade, é mais aqui isso. Você é verdade. Vou de character development da outro biblioteca. Ok? Só que tá abo. Agora eu vou mencionar outro beings. Que eu vou querer? You sure you want to go there? No. Why not? Pensava que eu quero. Não, que eu vou querer preciso que eu vou nem outro beings preciso. Spirito, un spirito, sei. Well, na minha comita expliquei. A working nang nós como humans, nós bibando in third density, 3D. Anto eigenlijk nos consciousness tas shifting by antiki mas alto dus boting beings nang, intelligent beings nang, from the positive or negative oriented. Porta ding fourth dimension, fifth dimension, mas halto nang bay, mas sabi nanta, mas halto nanta. Sigumi Dios takay about the 12th dimension. Pabot yega na in nivel na nang bumista kon hasta beings nang me no ta yegele asina pas bumista ta 100% puro amor, dus no hate, no nothing basa. Anto nang tabisando, dus the spiritual community tabisando kun nos na mundo ta going through like un shift awori kinanang ting consciousness. Dus nos alma nang tamita shifting bayendo ding fifth dimension. Anto ding fifth dimension bonoting greediness mas, bonoting plaka, bonoting just live mani. Minus sa como explica, basta pero dus den cada din nang ting como tu bisa mani bo guides nang sowieso or bo pass on bota by na fourth dimension depending kiko ta bo soul's mission bota si bo soul's mission tapa bota guardian angel si bo soul tapa bo by sige na outro last ng outro vida bota si bo Mr. Reincarnate say tamita algo to gusto ko by papia about or bo no halbo karmic lessons nang de may vida ki boting ko been back. Você trove. Pero suppose bota bing ding outro being, tak bota bing. Bota bing ding anything eta pensei pero it last nang senos tas para makontestar a pergunta minus sa como over the beings nang que como algo que sa di não. Não, ito basta duidelijk kung nata portano ta kos ko anos por E porta aliens nang di diferente raça. Boting Pleiades, boting Lyrian, boting Syrian, boting Andromedas, boting diferente tipo de anang ta positive oriented ones. Porta eigenlijk meeting ko watch out kimita pape sobre kun mantenernos. Si negative ones nang no quer minota gaya ko ganun joke. Pero negative ones nang ta Orions nang. Okay. Minasa si basically tene di reptilians.
Okay, dus minuto bij papi mas te Shapeshifter. say? But the mention ali ko na kumani may escucha and some point pero Não, ina não, sa não, chute não, cost movies in Japan. não, tá pondo em movies. Nata, bosa kika te the prata, series bosa with the quanto one. movies kuta supposedly sci-fi ta actually based on reality or truth. Hoe because, dus yes, nanta pa nid plain din bokara, pero nanta Kiko miss tong pelikula ko to binamente assim, né, Pavo? Matrix, Oh shit. Avengers? Avatar, Avengers ano? namiwaki ko mas ki pelikula mas ting huwa pelikula Qual que é o último Matrix? siguro minta ko si mga ki Essa é siguro legal. Sim. mino abay waki Não, ainda. das anime. Pero sí, it's like pero nang ta at this moment just para wrap up e pergunta na nang at this moment higher como do we say positive oriented beings nang ta basic ta guiding nos como humano Human race nos completo. evolution Okay. sí paso So, ta ito ba yun din positive? eta pero nang ta bringando e negative nang ta bringando tena morto like nang no que paso kiko ta pasa o si mi bailing ko religion ya con estudante tópico negative nang basically quer ter control de is this crazy or what? No, amita. No. Mita sempre vai cada ponto boso pa sobra again we can like go very deep No. in this pero si você Bandi- curious bandi- No, amita curioso. Si você Makita curioso- hobi ba YouTube ta wakos. Marduga. Awanas pa pundra. Tem rabbit hole. I mean wak sa kita pa boso isa kita pa turene ko tawa use your own discernment meaning tumalo kita resonate si você bisa mas kita pa pekaka das palavra then mita pa pekaka bosa like tumalo que vou quer ter mi ahasi mi research mi não abai believe gente kabisa mi mi ting mani 20 aya neta like haciendo research anto mi a feel mani there's something here anto I believe it bosa yun this is Ito work pa ipa mas ainda, right? yeah, for sure. Dus, So- me te believe verdade que tem hopi greediness, hopi gente que take control de nós que kone na mundo. So like there's always like the 1%ers nang kuno to talk about. Was I mean? This it's linked to where it has the link to religion, honestly. Okay. How Din que maneira de link religion? Que dá o glass que breto mane confusion. Second, vera, Din que sorry. maneira de link religion ko na mane negative energies ng traha religion pa simi por mane gas Nanga on the infringe. conversation. Okay. Nanga infringe in between. Dus nang piano millones de aya. Wak mane Atlantis que kone kuno bisa será posible que no Atlantis tao existia tao een civilization ta diz kunang aget asina advance bijvoorbeeld met een side note sem te back kunang a destroy nang mes Yeah. anto nós ta heading the same way na te queda mane technologia ta queda experimentar te nós ta Let's go Egypt também. Yes. Nata bisa mane various civilizations you're gonna brink of extinction. Natos mister been back. correcto so Yen kiko kroya ba erover, Yeah. pero mane, the público, esse tão pouco mane topic, kung ami gusto mane by, mas no vídeo, e me leser over timbia, pero. Por exemplo, escuchar o papi, mane, yen kota mane clink, mane, oh, mane, gusto mane, escuchar somewhere. Dus en nota mane kuma wake solamente de un serie paso te hene ta puntra mi onde bata hay ko bata dis wake na televisão paso bota me to dis quiere anto yeah mi saque pergunta e lobbying pero mi tingo vai wa como te explica boso que como te believe den pero na me expliquei ele assim que não den aí na 70 tá tem mulher que chama Dolores Cannon e tá um hypnotherapist e tá põe gente na boa hipnosis para assim ajuda nang mani quit smoking of deal com trauma bla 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 então se ela estudia pé ou den dissociação e nem se tá querendo tá papiando com o subconscious de a pessoa então nem um outro boss da sali então é dor que morrer que tão morrer bio cava de 70 80 anos tempo aí então é também curioso é também o que me tá papiando então é nome sali que cone então elas é morrer que nanang a cada ponta pergunta então pergunta como te bisa entity avisa que é higher dimensional being kuta di tal coisa então morrer que cada ponta ele mani okay pergunta na over de nós over de humano over de dus entity avisa awo kumisa komiti connection kubo boti mission pahasi so mi também mandava informação para boso humanity e boso ascension como evolution como posa então moia que dor que researcher bono pode esquecer entity que tá passador dus que men comi para comunicar kubo back of so dus ela uiteindelijk kasi mas com 1000 gente bau hypnosis então eta haya mes paso orba si research botinko haya mesmo resultado nang haya dus ela tem diferentes bookis se você vai na Dolores Cannon você vai ver diferentes bookis não então
kita pasa hoy en día nos tingendo nang gusto sina avançar kung nampo hasi self-hypnosis e nanto connect ka ba ko higher beings tang. E higher beings tang sipo wag diferente. Again, outro tópico que me quero bastante interessante, timelines. Okay? Dus nampo wag ki timeline uno nos to going to, dus kiko pa pasa. Wat in diferente time. Let's go Back to the Future. Outra película que é eigenlijk based on reality. Okay, dus wat ik in time travel? For sure. Sim, me te quero den sei, me te quero que a tecnologia até den a 60 nem acaba, pero te just nota war bisana nos. Eigenlijk maar wat maar teoretisch time travel por, dat is nós temos caminho que aparentemente não tá mane. Pero ama wa con coco, tu bisa que ya es time travel exist, di momento que exist, tu costa mane disrupt, mane nos conoce to disrupt in some way. Pues turcos will come back or by. Bopor nanga cambia hopi biana cambia histórica. Okay. So like it's the truth na cambia história, pero a nos not feel it. It's just little eigenlijk bopor, nanta ya mele little glitches ding universe. Pero Déjà vu? bobo bisa déjà vu, bobo bisa mane di kung mita corda algo maneira anto pa turhende eta mane no asina e colo sempre tota blow abo mane permita corda el logo gel di kung mita corda gel. Dus so ya na Twitch cambia algo di passado, dus pero it's asina subtle you don't even know. Você sabe sige biba nos nanting nos asina indoctrina e mane program ding nos distractions nang ponda by notice ko grani ne, você sabe? Okay. Pero omdat initial pergunta tayo na ni Karo. That last day Met conversation. de full dingen conversation, you know, niet zo'n conversation. Papiando over de say, mane atrove door die tende hobby course que kone dus die mane quando spojamo na droga. Mane bijvoorbeeld DMT of ayahuasca of Correcto. Ta coisa aba yegi dalva ding of Mi nota by hasele. Okay. Yun dos. Ni DMT No, ni di ayahuasca. combo so como tu bisa mi te believe kung nanta pone ba wake kos ni na mi ako explicar. Mane mi chakras nang tahabri, mi third eye tahabri, e mi ta water guided ka ba awor kina like mi sa mane mi angelang nos yung como tu bisa Bond, connection. Nos tem connect, nos tem como tu bisa type of language ko outro kaba. Okay. Kung nanta communicate ko mi, dus bopo bisa blindly mi to trust mi angelang. Okay? Nanta mi to kara persona ko tamani guru pa mi, ati mani mako 40-50 anos ding spirituality, sempre abisa mi pa mi discern. Paso mi tamani ki do mi ti mani demonyo ta vez tamani guide mi como sa e di bossa si bota ding presence or not by God feeling ko the moral compass. E men si bota feel love and calm and e men si bota sinti mani weird of mani anxiety ko fear, then you're not in the presence of something. Bosa? Sa ela bisami i di dos e di si botene mo vibration halto tur ora negative entities nanta odia luz. Nanta odia luz. Dus like si abot a luz, like meaning pa din bota positive, like nanota pega na bo. Dus mit mani okay, bom. Dus contestando a pergunta, like bosa dor kumisami po komunika ko nang pababaya si droga inana, bota bay wakos no bo mente e bo consciousness no bo comprehend. Anto epo fuck bo up. Fuck up, yeah. Okay, dus Dat me concerned. pero e tá full depende bo mindset e como tu bisa onda botar ora bo bay hasi bo mas tá tem full chill safe environment para sobre bo mente para create any experience, no? Yeah. Pouco dia é mawak riba YouTube mane 7 entities nang ko the most common presenta nang mes ding bo trip. Anto nanta mane tricksters, no? Boting jaspers nang boting diferente coisas. So, the guy full fucked up. Sa, with Wag man ko na kumuna naman what the fuck. Pero amay kita ni kos bong. Sim, é porta bom também, é porta bom, é porta mani wax. Se botar assim mani guided ayahuasca trip, nanta eta supposed to ta mani healing experience, kung bota wakos nang mas miho ke koni. Pero dor kung mita doing that on a daily basis, menos ako explicavo. Mi no mester di essay, mi no mester by dor di essay, mita going through it, ding mi human experience So, ka. tamang yung abrupt Sí, esta mani awareness moment. Sí, esta mucho. Comporta. Sí. Esta mani porque hace shortcut, pero Go by fout. Ako, pamensionan ko what chakras. Vou explicar contigo de sei que o conceito de chakras está. Não sabe que tem par de chakras que não Shit, está. toch? eigenlijk just dos, pero siete te sung nos Como tabi está papi di connect nang porta blockage nang ko puting. Dus Sim, dus nos ting siete chakras. Chakras nang ta energy fields nang na nos corpo,
Dus die bo root chakra kuta like boting root chakra, boting bo sacral, bo solar, bo heart chakra, bo throat chakra, bo third eye, ibo crown. Anto tur din nang tanifica of representa algo din bo vida. Mani si bo root chakra ta off balance, bo ta sintibo not stable in life. Mani porta bo ta worry about money, bo ta worry about bo security, bo ta worry about kos na sina. Antasina and so forth. Basa anto mani bo throat chakra, si banghasi ita blocked. Porta bijvoorbeeld, hindi lang ko ng throat chakra ta. Ja, dus de Mani bijvoorbeeld, hindi lang ko ng throat chakra ta blocked. Ta hindi lang ko bijvoorbeeld no tin deur die express ng mes assertively. Dus natawantag na gulikos ng apaw. Anto pibiyan natin doloy garganta falgo bijvoorbeeld, no? Di mita habri. Aguanta mismo mes. Pero bating outro bote itong equilibrium, no? Dus Vamos balança. Umisa din balansa. Awo si bota overly assertive, bota papia, anto bo palabra ta kibrong outro hindi, bota out of balance tama. Okay, ding balance tama, to speak my truth, pero minota influence ang otro persona of in a negative way, no? Okay. Dus pero, so what's important to know is eigenlijk the majority di hindi tabiba pa ng tres chakra ng abaw. Isaite carnal, meaning mani pa sex, pa like all of that, mani money, power, sex, whatever. Turta isay kinanang. Anto kiriba ng panap heart chakra baya riba ta masong spiritual life. Wat kan maar dus op je handen ng heart chakra ta blocked. Anto say tas nanta gewoon focus riba eigenlijk ikonang mani mundano, mani wat bisa. Dat por met tres chakra nang. Okay. Anto hende ta masando tres in of sono ki manen bobis na party agi na ti abrir resto na tin bloquear agora. Hopi biata sina pa sobre si bota mas maniding mi casos mi parte arriba ng sinanta habri abaw ng hopi biata baita habri pa so saki kemen mi ta fully aware di mi presencia e mi being why I'm here. Bota comprende mi ta loss di security ta false thing. Basta when the only constant thing is change, just going with the flow of things. Basta ta fácil, claro, timbiya nang ta get blocked, pero mi conoce mi curpa i-assign sang ganito namin, i-say mi ta try to teach people pa recognize say, no? Okay. Pero hindi pero kung ito linked some way somehow com mental health tama ito. Siguro ko si. Sa opinion ito mane pape ko di mental health pero ito hindi ber tama si bo kono mane blockya ang chakra. So let's talk about that. Let's talk about spirituality and mental health. Yes. A connection, Yes, right? siguro. So mental health ta basically itinta maken mani si bota mentally healthy, bo porta able pa go with the flow of life. Si changes ng being bodilante, bo po handle. Or about the mentally off balance, minota pisa mentally ill, pero si bota mentally off balance means kung si algo pasabo, bota get frustrated lihe, bono po deal ko, bono po overcome, bota hay anxiety, stress, manier, bota off balance eigenlijk. Okay. When it goes unchecked, it'll lead to depression. Sobra, in spiritual sense, depression ta suppressed emotions, undealt with emotions. Dus in depression ta categorized, dus mental health, depression ta categorized body mental illness, right? So in a spiritual way, eigenlijk basicamente kasi tour spiritual practices to bring you back to the present moment. Dus ito donabo calm feeling. Dus imaginabo si boto suffer di anxiety, stress, and depression. Ang tubabaya sa spiritual practice ko ta sakabo di anxiamiento to tresebo din balansa. Bisami like that's the perfect eigenlijk thing that you can do pabopo heal of aid your mental illness. Dus pesay mi tayo importante dos na ipahindi siya conhecer e practice it. Okay. Nice. Awo. No. Okay. Abo ko tang life coach na Aruba. Boting kliyente na tama na Aruba. Kiko the most common issues related to chakras botawak na nos hena ng kinana Aruba. Heart chakra. Sinos ta pape di chakras. And most common issues kumitawak. Like, namin doon nabong overview di type of clients ng kumitaya. 90% ta mulher. May TikTok clients ng HUMA ng kutabing. Dus, da applaud say, pero 90% ta mulher. E the most common things ko nang ta go through ta HUMA nang ta go through this, no? So, the most common thing is difficulty saying no. People pleasing. Yeah. Self-sabotaging behavior, thoughts,
e overgiving, overextending na mes. Dus orbo no po bisa no, but keda bisa si, pero bometa man is spreading yourself thin. Je zei também ta causa eigenlijk bo mental imbalance. Ja. Pues bo no ta bezig ta escuchando bo mes, como mani eigenlijk mi no tinha energia awe pa bay hasi tal coisa com tal ta hende. Anto toch mi ta bay. Je zei no ta pa mujer so, zei ta pa tu hende, but tinha peer pressure kulture konen like society kulture say, so that can bring you off balance mentally. Tu say. Okay, eu me também tenho uma seleu também que saiba so. Pouco dia me toda vez só apareceu, então é gai to, ja, é persona toda vez que se bota off balance também, bom dia é sai po by over na bo physical também, bo physical health. Dus bo letterlijk hasi bo mes malo. Door the negative thoughts, negative energies. Bota querer sair, bota querer que por heal bo mes physically também, dus mane problema nan ku organs of whatever. Como por heal back por estar haciendo práctica en kuta open chakras of in die richting. Sí, laat me waar kom je te spreken sagi. Met de belief que eigenlijk, wanneer je maar bezig ku undealt with emotions, that lead to anxiety and stress and ailments ding nos corpo. Dus eigenlijk, met een studie komen hasi, ku te bisa how emotions are stored in the body. Dus cada ailment que nos tem na nos corpo, se tá algo como pulso, como ankle, garganta, alergia, tudo de não tanifica algo. Então, me tem certo ailments não que de young me tem caba, então me vai check tem lista, então de não tur e dor como me tá self aware, me tá okay para lesa weakness de mim, porque onde não tá vai papi over the kiko bota weak den je, então pensei eta algo da bother bo. Então eta ela match. Então me tá bisa ai pensei na bisa câncer também, manita tá bota cria câncer no corpo, que tu stress, que com stress tá mal para câncer. There's something there. So I do believe que eigenlijk cada emotion, grief, guilty feelings, inseguridade of orba die rabe den bokurpa, tudo não tá sali den diferente cos na bokurpa. Malesa. Okay? Malesa nang na bokurpa, pero pa iega nang malesa ta paso bono ba ignorante bobida bono bono basa, pero how do you turn that? How do you heal it? Is by becoming aware. Kung sei me tá sendo com mes, ou me tingo vai começar a bayan to, of me tingo vai under, abe? Je hebt shift bira by reverse. Sim, eta vai heal, regenerate, ta heal. Pero toma o tempo também, se você toma todo o tempo para virar illness, sim. Well, claro, vai bo doctor nang di casco turcos, pero you know what? Ami sempre tung hindi kumita purba mi alternative medicine tambe, alternative way. Sempre or mi algo na mi kurpa, mi ta check spiritually first. This was mi to be okay, mi ta by mi doctor ke koni, pero hopi bia, si a doctor bisa man ko, mi ta mani sa mi sa so spiritualidade bisa mi kava ku algo de mi barriga, tapos sobre mi ta holding on to emotions ide. Okay. Então, sorry, última pergunta. Sure, no problem. Regarding isso aqui. Vou mencionar doctor. Que eu dou views então riba holistic healing. Que sei, né? Okay, não, mas quero responder over die meneer doctor, meneer western medicine ku, kind of meeting mi opinion Sim, você é metade da Sim. Well, tu nem tudo doste bia. Holistic one e medical one. Ai, sai vai tá duro, sim, tá duro. Daar vai. No, pero no pa mi, ito vai tá duro para usar pa fone, me forget like. Ai, mi opinion tá ku eigenlijk ita link ku turcos como pensa di religion and all that. Mane naganos ko misa kinan, kiko the main reason pa kiko nang no por nanomachti patent marijuana. New idea. Tem muito hope solutions para o problema. Não. Pa sobre que nature, não mag gewoon patent nature. Não mag patent algo que você create. Okay? So, hopi medicina, pharmaceuticals, are made from things that plants do to our body. Wanneer biapa sama new medicine ko natraha, ante enorme, ito laxative, ante ito yama linansa. Okay. Então, porque linasa, com linasa eigenlijk hoor bebe linasa, é bom para flush bo corpo, pero sabe todo medicine, dus na kami number. Dus eigenlijk hoop ik koos nang die naturaleza, tá bom, pero não tá gana placa com ele. Yeah. So there you go. So that's what I believe in Western medicine, right? So, what in holistic? I believe in the holistic. Okay. Because I've seen it happen. Mitawaku ita mas on point.
Dus anything that's natural, anything that's holistic, I'ma try tour. Say te ko, mat puro to, ito by doctor, ito by, like, you know what I mean? So it works best for me. It makes sense. Mita but feel tami un change, no? But feel lighter, but feel, you know, so mita kira si badis kami ba maneira de pensa, kami ba maneira de come, como ta trata bom mes, bo eigenlijk no te bira malo mas después. Quando ele come, dus come mais com whole foods? Sim, eigenlijk moest por comer mais limpo, para sobra eigenlijk wa animal não, ora que bomata não emotions, bota kira não tem emotions, não tem emotions. Bota besta comendo carne com nos tudo energia. Emotion ta energy in motion. Tempo curva. Okay, dus zij kan met dat algo mister explica ainda que emotion ta eigenlijk energy. So emotion die animal pro que muri te queda ding carne. Da bota by come e sei. So you are what you eat. Okay, dus eigenlijk jij nang basal. Maar mag, we kunnen eigenlijk bossa comportável se me basta bom, dus please like Eu quero avisar. Nou, dat is para hack aan. Dus wanneer bijvoorbeeld, zo ik hoop je in de grande, vooral na Aruba tem hobby problema de saúde. Então, met pensa dus, aan nós binnen die samenleving hobby será, vooral in een mas promet. Dus porta essa também é causa de continha assim na tanto gente grande na Aruba como Malesa, door kunnen no porta no assim a deal com bijvoorbeeld whatever dan tem traumas, emotions of misa problema com a mesa of zo, então essa é meestal lead na okay, com nós tem passou na Aruba tem problema de saúde, dus wanneer você tem câncer, suco, diferente tipo de malesa, dus porta essa aí também tá gelinkt na je, dus wanneer nunca não tá open para maneira para direita na mesa of not out sa com. Não tá sa. Não não sa. Aonde mais accessible para nós. Mas a minha geração com saco nos botar ali para nós mesmos. A nós tá supposed to break the generational, não que bisa curse, pero nós tá supposed to change the generation. Nós tá supposed to break the cycle. Eigenlijk. En nanga bin kara nang tin trauma di nang tin trauma di maneira mi wela nang tempo di como tu bisa World War, wars nang tato ting un tekort na comida, dus ainda mita wa trauma de mi mal, so na basa anto e ami comigo ma como se quebra patterns caba ding choices nang kunos ta hasi, no ding de mita wa ko generação de mi maior na porta like in the 50s 60s bo bisa hinda nang ainda nang tan mino que bisa nang lost cause, pero opi din nang no po kami nang mente mas e a nós e mita wa que de mi cliente nang tami, mi tin cliente nang entre 5 anos com 65 anos. So nang riba 50 anos, it's very like it's muito mata com a criança cá vai richting não tá muito indoctrinated. Não tá muito indoctrinated. Ando so nakuta din 40, which is like onda ami kami rumangta, nos tá in between two worlds, no? Ama lanta sin tecnologia que koni. Dus bosa kong ibida eita, pero também bosa kong ibida dia wokita. Anto you can choose, anto bopo kis pa baita miskos bo mama não, que bantra hayu, bantra casa, basta mani bantra din ko biano, dispensa palavra, pero it's like just mani boto seguindo kobo no to feel like, you know. Boto seguindo patrão, pero botinho suno boto bisa, I'm not feeling it. I'm gonna do whatever. Anto sei boto quebrando anto boto following. Mensen na trahayu man, het algo laaf. Não, pero porque é huisboompje beestje nos te bisa na Holanda. Basta okay, mane. Traditional. Tu gosta de saber mane, olha, com certa data, aqui ora botar hayu, quer aqui, quer ser imponer, certa pressão riba hene moe. Afiar, botou hene aí que ele bisa ia com certa data. Não como se bom trabalho. Society that make that, no? Dus mita wake pressure in ang grupo de mi cliente não. Dus é nota fácil, é nota fácil. Ando sai também para trás riba bo. Claro, bota poniendo pressure riba bo mes, stress riba bo mes com no mister. Sabe, você deve ir na ronda e boa família que sai. Vou me querer vai com outro coisa também. Qual basta hype lately, mas de females, né? Qual também crystals. Uso de crystals. Crystals, na coisa bem de crystals aqui macombri ko pa poner no camber eta si algo se vou chegar por of wat ik belief wat ik manifest of belief of no eigenlijk ik kost tra pa sobra sim pa so mas nem sabe everything is energy eigenlijk science proof is aqui acaba nos ta emit certain energies or frequency, right? Cristal tam tu costa emit certain frequency. Cristal nang ta very high vibrational.
Anto turdi nang ti outro vibration. Anto pesay eigenlijk tin certo kristal lang mane nangahasi research pa wak mane na me explique assim aqui, dus vai back na kristal. Tur emotion tem certo frequency. Dus mane orang ene trabia nanga wak ki frequency te sal. Ore ting eta happy ki frequency te sal. Anto na by wak wave lengths nang di certo di kristal nang anto nanta mane pre kristal kita mane mesmo kosko ora boting a lot of energy of bota like boting courage ke kone sa gitong lower vibration mane ora bota calm. Dus pesay amita usa kristal nang a basis di kiko mi mister support with that day. Dus si dia mita sentir mintingo ansioso mita bisti mane aquamarine of rose quartz so nang ta mas Ano que cristales aí tá? Essa aqui é smoky quartz, então essa aqui é mais para protection. Protecting from protection, permitindo que seja sobre me tá abrir. Dus any energy que sei que me posso sentir. Mas eigenlijk agora não está a sentir, pelo menos começar, me começa a sentir que a energy tá da hopi alto, dus tem hopi energy, me posso feel energy. Positive? Me sabe, me não sinto muito comfortable. Para mim mais. Pero me sa compa mane como bisa recalibrate my energy bo bisa. Dus me Então que é most common crystals na anto mane. Então wak na to hopi mane accessible. Ting mane na trahan e por trahan mane namak e sai na traha tame of mane. Si bo bay caminho ng echt ko ta bende mane incense ku crystals que koni bota bay higher real crystals. But yung par verdad ko to mostra nice pero hasi bo research bota wak basa. So nang mas comprata mane rose quartz, clear quartz, amethyst ko ta ebinha ko ta pa calm. E mane mo bisa depende kiko bokear no. Dus bobos ko kara ta passion like energy dus ito donabo essay. Dus e preto nang ta pa negative like nata blocking negative energy. And the diamonds are worthless. Diamonds. Eigenlijk diamonds também tem su frequency. Tem su frequency. E mal de ojo que tu comenta kana kone. Ai, wow, Say maniwa, nanta bisa algo kara. It's the intention ko abo to hinka den jele. Dus promek mi bisti ele yama pone mi mari baje ando mabisa danke pa proteger mi bosa like dus mit bota pone bo intention den jele. Ko kara crystals botin ko hinka intention den jele. Eta mani echt okay, dus tal qual eigenlijk we ponen ding ikere ding de maneira de bisa tá. Sim, se abo to believe den jele, but believe eu ko eu na ta protect bo. But the belief ko bota pone cruz di lande pa porticas bota mani danke bosa, bota pone eigenlijk pouco date namin met de bisa hier nang sa ik trouwens bij anyway. Awa eigenlijk bopor asta misa wo meeting ko pa ni with the cinema meeting ko na backstory pa buhay sa. Pero mani ora aworig mabisa bota pone intention ta eigenlijk nos words, nos vibration, nos words and vibrations. Então na si research rin sa kita men. Dus research japonês, quando bisa doctor japonês, ako'y awa. 2 glass de agua, anto ela koi di glass de agua, anto ela bisa papihinkos, malo de budget. Então odia, você sabe aqui? Ela se comata. Não, com água também, com 2 glass de água. 2 glass de agua. Kita paso, dus na algo negativo, na ela papikos ng bonita e supportive. Anto koi druppel de cada na pone bau di microscope. Pa bosa agua bau di microscope ta come over como snowflake. Assim, né? Eta mostra robo by full. So, awa su snowflake di é negativo, tá tu quebra. Tu mane de outra de baina batawa forma de snowflake. Então, na saca awa di é positivo, tá fully bloomed. Pero me avisa mo na se com mythbusters assim com mata, não? Na mane pone negative di ba mata, então J positive. Se cresce. Então pone cresce. Claro, você não domina também tem story também de mucha. Dus como papi com mucha. Claro, pero bosa dinge banda que não há awa de como tá interessante, para sobre uiteindelijk se bosa com bo palavra não tá assassino com awa, quanto por cento de bo corpo tá awa? 70%. That's a lot. Dus como tá papi cubo mês, com gente tá papi cubo, tá vai influenciar bo vida. Como tá sinti cultura cone. Pero abo também pode influenciar back, no sentido de se bo coi bo awa, se bo creslo, se bo que of bo tá coi glass de awa. Anto bota bisele thanks bosa danke pa heal me danke pa nami força danke pa
danke pa tao, danke pa hydrate me, Kita whatever. hydrate me. Sa inyo bisa may bottle ako today, hombre. So Basta, hydrate me. anto bata bebe, anto eta energy ta de een positive vibration ta erin ta full bekurpa. Oké, guys, dan ga je gewoon bij deze Promei Cultura Podcast, não single papo que bota, né? Papo que bota, sim. Bottle. Hey, bre, bota que ja. Você bisa que tá soft, cucu. Ito base na basta po, man. Sim, sim, tá chill. Okay. Whisky to, man, miyo ko mag-record sa skills lang. Man, ito actually Sorry, bom but whisky. the McGregor fans na. No, sorry, no. Sorry, Dia sa no, 2-0. Ay, iwaki na. Oké. Ik kijk dat vibration ko ba pick up man din na kinatake na oge man. Maakt het mal, maakt het bon man. Say it how it Because is. sinti tem high, no, não que precisa high vibration, tem vibration forte tipo, so mita high heart palpitation. So mita sinti mani basada seita ora tem hopi energy, pero Importa heling ko no sa hopi hype man por mita feeling is say, si pero mahasi pro me kaba, pro me ora mas sinta aqui dentro, tem vibration. E mane mabisa tem si bating como tu bisa smoke lang kinana e po yeah. Het negatief of positief, Pablo? Ainda não, pero Na boso vibration ta nice, like I feel calm. Ora mita calm, que mendo positive vibration. Ora mita sinti mi anxiety, onto ta negative. So right now, mi pobisaba ko ting high vibration ki dena. So Nice. mita calm, but I feel ko ting hope intensity. energy. Yeah. So, Isso bastante intenso, sabe? Sim, sim, sim. A mim mesmo bane purba de competir com cigarro com incenso. Sim? No, Legal, legal. Pero Como está? Bosta gusta holo? Bata holele? Sim, sim. E ama tantra. Bosta kita tantra? ito un nightclub na Também tem Taura. como tu diz, practice pe of ito usa pa que ito usa? No. Ita gewoon e holo ta yama tantra. Okay. Kiko dat tantra eigenlijk. Seite é praat, no? Awa, nós vamos me dentro boso topics now. Tantra tá eigenlijk een very deep level of connection during sex. Okay. Het diferente. Nami yes. Ou nem vou comprar nada. Ou também kahaya na. Alam mo kung kahadi incense. Pone tra urea. Het eigenlijk differente position ng kubuto hasi ko persona. Kasi bating Kama Sutra. Okay. Kasi boso sa DJ. Mm-hmm. Tantra também é tipo de escute, meditation DJ. mientras bota having sex. É meditation, being on the same frequency que kone. Dus ita full meditative thing. Ai, te ko na yama tantric sex. Amo com coco na hasi ko tanto manin anto mishi ko persona anto ito manin full Por, sim. como estranho com couple ta hasi. Anto na ta train outro hen. Sea gaida drumi anto ta full. Is it a Aha, tantric but sex? full high man orgasm but Sa- that's with energy. Aha, por Okay. Tinha cena ruba também? Ou não? sai wat ik bij onderzoek. Não, pero tá água sabe, não No, sabe? amino dat ding is zij wel bisa. Bolenga to tantric. Não. Kiko? Darwin di sulen. Jesus. Follow it. Não, nice. Wel, die basta ko pa man eigenlijk pa per over. Basta ko kung mi da tende ko na DJ pero como tu bisa in that comment pa talk about. Of in that many weird pa per over. Siapa no pa man topic na sino keng kutanan. Lalo te kira ba hindi logo. Ja, Sa- sinan no Abo ta sa. hen say hopi? Basta kita ko minuto just talk about it. Mita hanyele mani mucho important message pa mitira perla pa porco. Dus mita Okay. just mi po talk to anyone on their own level. Perla pa porco. Sí, claro, Isso ya no te queda. Isa. Kami vai save de mi quote. Basta, dus mita talk to people at their own level. Anto si yung hindi bisa mi of dos palabras mi porsa sinanta evolved or not. Of sinang consciousness to halt. Anto mita minuto mind share mas. Mata ko dus mi nunca lo Yeah. Bo papi come bo mi papi di turcos bo non lisa. Ting pari hindi ko conhece mi 20 anos também mi dat sabado in spirituality. That's fine. Basta. Yeah. So mi no do sinta papi ron mani. Basta bota wami I'm just a say tami bitay hopi. Nanta mani mi no saki pa expect pa binse ka bo. Anto nanta wami no também pro no to musta mani hacks. Basta wala kasi. Pero sa algo também ko também tiki booming ang wata também spirituality practice nang ko man opinion também ta hasi life coaching etc. Ting man pambisa vamos pôr em outra indústria também tem gente não conta semana generally e tem gente não conta semana para personal benefits com esse tá dentro do mundo aqui você mundo aqui e tem que tá Genuine. elo bot se botar semana para personal benefits mane Pero tem gente tá Kiko, pa baka malo na- também. Dus mané mi te of quer. na se para malo of na se mane para placa Pa placa. So, Men stik hopi te mane- pa placa. Magi either lesa voa con nada mane. A gibi sabe local porque escucha. Dus halen steken. Sa- Okay, sim.
Ja, sim, botem op scammers ng iPhone ang eigenlijk. Botem op gente ku sa mi dat papel ora tami ku ni effects ku bota vai ser com gente, anto você para contar about futuro of whatever, anto nanta mas so para mim como lá riba mim mesmo, vai assim field research. Então, uma vai ser diferente gente na rua, bota hasi kind of look mita hasi. Anto hopi din não e vibe ta ku nanta bisami algo ku ta negativo, anto panimi hay um tiki fear. Anto desse não te pensa, pero si mi po hasi, mi po kite fe bo pabo, mi po kite pabo. Anto pero nanta hasiele, man say mi que savior complex, pero mi so por hasi, correcto. It comes with the Mi cost, so pero- por hasi pabo. Anto mi maneira trata diferente. Mi também lagabo sim e power ko everything within yourself, but change bo outcome. E blockages não ko boting ting tamang ko basta dos mi tawake full diferente. Dos se nós papi dele essa carta que koni ko tameta com tool spiritual ko mi ta usa. No tutu ora mi ta usa de como se life coaching sessions sobre mita é coach e carta nanta diz tool que me po usa para seguir dona advice anto dus é mita wa no dus nanta bisaba ko anto ja dus sorry pa ki manang pang of algo pero hopi dinang notin durf di biden hande que kone pero you know there's nothing to hide there's nothing to hide it shouldn't be something to hide or be ashamed of Okay. Então vou mencionar algo que nos quer bem dizer também. Qual é a carta, né? Que te victim. Mita wana ina. Pero mane bodia worry hoping ainda não tá compreender off, não tá mane label que de biaco algo. Yeah, mane como trabalho com que você pensa de gente não assim, não você vai cair bisa para não tirar perda para porco. Pero como tu feel about it? Você feel some type of way com gente para mane o tool que você usa para mane algo bom com na televisão mane não a carta mane não a coisa do diabo. Sa misconception etapa sobre por usa maniwak miskos ku boting Bible di Dios boting Bible di Satanas name boting positive and negative ding turcos Ambos. boting gewoon nos tabiba de mundo duality. Okay, dus carta que por waro usa para algo negativo. A mita diz propaganda com mita trago luz. Dus a mita nem outra banda. A mim lolo vai hacer. É mesmo carta não, ou não outra carta? É porta mesmo carta não, sim. Dus tem gente que pensa, sim, ormilha carta, mas ele ethical, like it's unethical para professional tarot reader, para bisaba ko bota by more. Like that, minota ni tem carta ko the death card, e nota ni fica bota by more. Ita ni fica transitions. Okay, the transition, letting go of the old and rebirth. Dus the acabada de algo, and the comienzo de algo. Dus mi maneira de papi e dona advice está completamente de outra maneira. Ok, vou explicar de maneira short way que a carta não tá in com het traga e com a wat usa eigenlijk. Sim, dus het tarot eigenlijk como tu bisa tarot ta ito começar com a carta número 1 com 0 vou bisa então ito chama the fool the fool's journey. Dus cada carta tem número então ito man passage rite of passage ding nos vida ta sine kinana. Nos ta sinha, nos ta cai back about, nos ta sinha algo, nos cai back about. Dus ito the fool's journey. Dus dinge carta mi por ora mi ta shuffle and mi ta wak onda bota a hora que nandem journey, mi po wak kiko ta cos não bota pensando, sintiendo, kiko bota em fear de gele, anto mi po yudabo pa unblock it dor di just pa dor ko bota hanya clarity on it. Dus say ta mi goal para mi cliente não kuta bing. Mi goal ta pa nang sali a fo sintiendo clarity, direction, sense of purpose trobe. Mi po duna nang ko essay. Okay. Ito is uma maneira que eu hope nice. Ba doen não sei option administração você algo mais tipo contra. Será que me dá essa pergunta? Curioso passar. Você vai readings não? Sim. Ba offer nos para maneira assim algum readings com nós. Nós vai pensar? Nos por. Você vai ver, well, nós temos clear the table. Ok, pero para mim que sei, mane, com pessoa mesmo também, tem uma introduction, mane, ok, com para llega num session assim, né, de água mesmo, bom mesmo também, bota bisa persona algo antemano, after this mane dizia então nós vai ler essa como tá, ou. So ainda pode dizer que bisa mane, melhor que boa, ler carta como after de uma maneira, de algo para build build up up na preparar, botingo. Hobi biya nang meta acercar-me, então não bisa, basta me quer book session para tarot reading. Ok, bom, ora nang bing, me bisa combine, me bisa nang ki, se não tem área de vida que não quer me check para nang, dus basta me po check career, me po check love life relationships, ki ko ta bing, me po check health, me po check nang spiritual journey, dus me to do na nang option of se não tem specific question,
anto mita dive deeper into it. Dus itimbianan naman no minosa, anto mita mani sa ita miho eigenlijk, pues sobra mi po just lay it out there, anto mita universe misting mensahe pabo. Mani hey listen, bonota bezig ta focusing riba signs ng kunos ta mandabo. Mani ko botin ko move fe un caminho, abotin ko let go di cierto hinda ng toxico bonota base ta wa. Dus nambot bay haya mensahe ko bo meste haya. Anto mita like doing that more, pues sobra that's what we need. Timbianos ta bim pa punto over di un guy ko mani 10 miljoen bisaba ka ba mo. Di bisa say no voorbeeld. Bisaba mani kita fe je of algo, anto ainda botin na, anto botin mi puntra metro be over mani nos ta soulmates, basa. No. No. Você sai não também com outro. Wasadas, mita prefera. Algo tu bota mane kuta influence bo pensamento. Certo. Sim, mita believe ding nos characteristics, traits nang di nos e personality di nos signo, siguro. Timbia mi por como bisam botong Capricorn, okay, misa like mi por waka ba no cierto na karakter sinang ta kiko nang ta, pero pa mi mita use como okay, awo mi saco si botong minadam na mi duna voorbeeld na bosa retur Capricorn sa ta film ni attack. Pero si botong cierto signo mi saki ko tabo shadow side tamani kiko tabo weakness, anto bo weakness opi biata e parte uno nos ta self sabotage nos mes, ten cierto kono. Right? Dus ting cierto hopi hindi nang porta people pleasing, nang ting miedo of algo, anto rin nang meta hinga na meta sitwasyon ko constant nang nanokirtading. Of boting hindi nang ko mucho in your face, mucho direct, pero reportan na samdi ko minutaya amor. Bota bari mucho aggressive of algo, di ba um amor. Bijvoorbeeld mit hasi, no? Dus mi yami por sa kompa duna nang advice. No. A mim também bisa, podava também hanya sa, pero me diz que a bisa so, se tem me signo que a bisa sei. Que bota? Verdade, Scorpio tá isso mais maconha nem tudo. Maconha tem que maneira. Hon, em género. But like if you need to say that, no. No, bisa. Scorpio, no, mi bisa ba di Scorpio. Scorpios nang botong water sign, dus obviously like boting minag bisa issues nang pero emotions ta algo ko acting ko mani timbia no boting fluctuation di geno. E cos di Scorpio nanta hopi mysterious. Dus hopi bia hindi no sam aki ko bota hasi. Like, basta man, botasi bokonan, pero bonota bisa hindi aki ko bota hasi. Sorry. Dus bota porta mysterious in what you're thinking, your goals or whatever. Kikita bo signo. Kiko bota kere ta? Sigo mane. Bota hopi kulant. Dus mino pay attention mucho. Dus si bo bisame mito donabo mane. Bise de sue onder alpo. I'm in the pieces. Okay, Pisces tame the water sign. Tame emotions. Sa isitong cause ko timbiaba ta. Emotional damage. Emotional damage. The young. No emotional botas sensitive of algo, pero mani algo pasa, mani emotions tampo get stirred up hopili. Impulsive. Sí, but emotions nang basadas say pero I hope biaba ta dreamer. Dus boto yun ko po ping sa hope pero bono ta echt pani put it into practice or a doer. You're more like a dreamer. Right? Dus shout out aan my other brother. I'm the Virgo. Wat een Virgo. Virgo nanta perfectionista nang anto like basta mani echt kos mista net, boto gusto ta organized anto problema que sei pobira OCD. Você que me si no algo nota perfection, por high full agitation, por irritar. Você não me seta the simplest things, pero no solamente com outro gente, por falar de momentos, por porta super hard on yourself, si no hasi algo ku abo ta pensa ta supposed ta perfection means na todo rin ta bisa ko tipo ta hope bom assim acaba pero bopo queda nod yourself essa aí tá pas hope come pero como da bisa wana henda nan kupo sinti na mes attach na mas com sign esse por passa ora que botar assim aí riba grens dus amite yaman ang cusps dus depende que dia botar assim bo portin tudo sign dus que dia amite tem limite como amite 19 de Marte botar net riba bo porta um cusp entre pensei portar botar tiki impulsivo também para sobre áreas tão tiki fire pero dus portar botar tempo tiki bo porta Pisces áreas piscaco cacho não sei do Capricorn chamizão minhas assim busque ele Google Pisces Aries cusp com CUSP anto botar lesse e waxi botar resonate com signo é mas com Pisces so que dia botar assim just 3 de setembro não botar echt Virgo sorry para não pero sim dus sei não se você sei de bom mas quando como bisabo vou work on that right it's just a simple matter of knowing que kita nos weakness não para nos não lagi take over de nos vida okay yeah, o que dia botar assim? Just 13 de novembro.
Sim, dus pero basta ko, okay, na may doon outra explicação. Nós temos um first deacon, second deacon, third deacon. Ta si mang nang que dia botar si ai ding signo. Dus abota third deacon Scorpio. Então, henna nang si ai entre 10 e 5 de novembro, nanta hopi mas eigenlijk uplifting. Como tu bisa mas energia, ko outro nang mas promeco tigi mas keto, dus pas. Oké. E conceito waren eigenlijk set in stone junto com a persona ou renasce dia aí. Is dat birth chart? Nos te bida, agora que ma diz papi di nos sun sign. Mino papi di nos ascendant. Kota eigenlijk nos ascendant, sei só te único que me lo pone erbij di kom sobre ku bo sun sign ta kiko ta bo true values e core values die is signo. Ja. Bo personality ta kom uit die bo ascendant. Ja. Sei ta mane dus Ja. Is símbolo onde sei? Nada mane base também ou so? Ascendant tá signo. Dus ita diz mane como de bisa? Boting mane dia ko ba nasce bo birth demo birth chart ko ta haya sa kiko ta bo ascendant ta mane das ki planeta ta na onda dia ba nasce então se eta echt cerca de basa então eu bota pega com hopi de personalidade e planeta ta ding se planeta ta net ding Virgo of net ding bota by wak dus is sun ta based on onde estreia nanta po sun sign ta mane ding mane solo também ta nos tinhos dos. Right? Dus planeta nante kada hala. Dus sun ta mane onde solo ta otata, den ki constellation et otata, e dia ko banase. E seita bo sun sign, dus seita ba bo true core values. Okay. Antos bo ascendant sigumita bo rising sun, pero bo Google mane birth chart and bo lesa ascendant, ya bo saka ba, hey, this has to do with my personality. Okay. Mas tem algo que agora abo expliquei, Thomas. Believable e mane ko mane magi escuche di pari hene como te bisa mane puta que tá louco cinco pero ora abo de bringe for me te haya ko talking malisi ko this was one of the first things ko mitata fascinated by or mitata young so I have more than 30 years po bisa kon di chiquito mitata lesa erover pa mi mes comprender mi mes pa mi comprender outro gente I was always fascinated by people's behavior why are they the way they are so eu me by as research on that anto percebo bisa meeting sei também onde me dong não me por read people pero me dus kiko basta king nanta ting pariko na menos saco nanta pero me po yuda nang também ori pa like como bisa dem ecos ng malo din ang mes para ecos ng bom sali anto like diretso ng relationship all around with themselves with everyone anto kiko to favorite sterrenbeeld patraco né patraco né den que maneira como client. Of je dat bent al wakker zien? Não, me não estava assim. Okay. Dus tu está aqui que debo signo. A mim do Libra. Você sabe algo de Libra? Explica-nos. A mim de meu caso me tem Libra. Turcosa, não é só na minha. De meu caso tem Libra só? Meu irmão tem Libra, minha mama tem Libra, meu cheque tem Libra. Jesus, nada manda. Não, basically. Boca chopa Pag dame del Libra. Pak dame del Libra, cabrão. E chihuahua pendeu que te blaf do ore na. Ni kiko mi hazi, no? Eta que te blaf. Não, bom, mas tem uma energia. Não tá vai bom que chihuahua pendeu. Não, tá chihuahua Sorry. Minha mama tem abe com Sorry. Die silêncio defender me não. Silêncio defender. Não, você tá opinando over die carta, né? Bom período, guys. Quem dá aí para mim? Clear the table. Nós vamos clear the table, set up, and nós vamos back.